Herkese merhabalar. Nefes almak, yaşadığını hissetmektir. Peki hiç düşünüyor muyuz? Acaba aldığımız her nefesi borçlu olduğumuz doğa neler yaşıyor? İklim değişikliği etkilerini her geçen gün arttırıyor. İklim değişikliğinin insanlar ve diğer canlılar için geri dönülemez sonuçlara yol açmaması, sıcaklık artışının, ortalama sıcaklık artışının 1,5 derecenin altında kalmasına bağlı. Şimdi bile bu değer 1,1 derecenin üzerinde. Eğer iklim değişikliği ile ilgili geri adımları atmazsak, bu artışın 2100 yılına kadar 3 derecenin üzerinde olacağı öngörülüyor. Gelin iklim kriziyle birlikte mücadele edelim. Doğa nefes alsın.